Tapi yang penting kan sehat. Bahkan kadang hilang ke jalanin. Apalagi sekarang sudah sosmed itu beda-beda. Yang nyetak sambal selfie. Ikan-ikannya bisa ngalih kopi selfie. Masih kalah bisa ada milu. Selfie ya, selfie ya, Pak. Gila, ati mana? Timpal aja negak di SD apa balik? Tolong dong, ayo, Bang. Kalau patung lagi tuh. Itu rumahnya, Pak. Ngene-ngene ya, betul. Yang ngeranang iraga demen. Jadi asem Covid merajalela, iraga tetap eksis. Yang penting caklek bunguté. Yen karo sampi, kan yang kalau yang anu cara sing tengah apa, atau mecamuk-mecamuk, atau ada megaé-megaé, atau ada pejiwa, atau mepayah, jangan salon. Udah banget aku, Covid itu ngenyak sirahé, jadi ya gedé payu sami-sami lawan. Pokoknya Bandung Asita selalu berusaha. Titiang Asita, pang titiang sehat, panjang umur, ultra kaya, dan bahagia. Nah, jaga ampun nunas rezeki, ampun nunas para ayu, jaga nunas kaya raya. Oh, tapi berusaha, nah. Nunas ijo kan kaya raya, nempel ape, kuli-kuli juga sih, apa? Aduh, dewa ratu tiang kekene lantas, ngoyong jadi di padukuhan, mulih ban ngadep sampi, oh, ngadep celeng, hilang, liang ruin. Yen orang Covid itu ngelanang sing payu makan, sorry lah ya. Adi Kintamani beli kerak tidak? Oh, ke kota ngalih kain celeng, ngalih kain sampi, apa ke Kintamani? Beh, baru panen selalu nih. Bi, ke Eri nampian itu, beh, dewa ratu. Itulah berkah Ida Sang Hyang Widi Wasa. Iraga ngiring sareng sami positif nih, Rara. Ampun, negatif nih, Rara. Mungkin dari sini Ida Sang Hyang Widi menggembleng kita agar sadar semuanya. Pangeling sakeneling amat iraga sareng sami. Ampunang lali ring Ida Sang Hyang Widi. Itu tiang dini di alas di padukuhan. Apa nepukin braya sakéwala. Ngajak iba buron matimpal, ngajak indik-indik kan, ning ngranang mupuk pira padéwéké ngranang déwéké idup. Sahananing jukut sing taén meli, oh, bin urap, bin kuah kan, oh, bin bejak kan sama, marep waduk. Daripada raga kéto COD, COD bin ani beb. Jam jukut liuna ngajang. Ampun ngajang bin, nyak bin nyak, nyak lah panak bilang, ya oras nih. Oh, tapi tadi udah ngalih orang vaksin si bungut. Vaksin ngajang-ngajang nih. Ini pahitnya tuh menjilat. Ah, kéwala sing dadi raga kéto, adané raga nak pada masamot. Sing iraga manuli ditu, yén suba raga ngidang beradaptasi dengan alam. Nah, payu raga ngajang. Kéwala né berat pikir né. Dadi petani né pamekas dini. Pembagian yéh rasa iraga jak sing ngelah logika ajak timpal. Saget bin rubah ada buku, bin saget kena yéh. Kéngkén sebenarnya pengatur dari jero subak dengan irigasi itu biar ya adil lah merata. Oh, iya, kenapa? Yang ini bicara barang aja tuh buku. Ini caranya gitu. Kadang tuh bulan ya, kadang isi ya, kata. Jadi orang di jam ya, ini bulan ya. Ada namanya ada dong. Ya, si benang jani lah. Ingat tekén paunduk ada pekerjaan. Udah sepidan nu somah idup, Ratu jani janda, nah, tiang niki. Janda melengis. Lo ngepansa kan begini. Janda, tugas nu somah idup, ajak biabian negara. Yén kéngkén kanto, nu ketujuh. Aduh, Jakarta ancok-ancok, udah. Ija iraga majalan jam tugtug, bunyi pendel, boyong pindah. Boyong. Budi ajak, ija, ija, gitu kan. Dia cak-cak tugtug, jam bisa mamunyi, kata aja, dia orang tuh. Alah, lantas, iraga kena ngajak iraga, lah, ajak ke rumah, nah. Cuma saat iraga tulungin sahanané ané urip ini di bumi ini. Katak nyak mesti ajak déwék, katak angon pianak, angon nyamuk. Kami lantas gedé muka jani cening jodohan. Déwa Ratu, ya, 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 tuh, jodohan. Mepineh. Luwih mungkin manusa ngajak iraga nganggon rama. Sekali jani di jog ada sing taén jumah. Bisa ketelun mara ada tepuk di kono. Di kéngkéné jeg semeng teka. Di kéngkéné jeg bisa diék pulas ini loh. Wah, jenak golongan Habibi. Ini dia ada di darat gitu loh. Paling lemah. Di déwék sambil ke Tegal, aling-aling. Sambil selfie gitu. Dia nak makan apa, Bu? Boleh pun yang ada bangkong lagi. Ada sampi, ada tuh. Bang Ayu masih yang selfie kan, ada tuh. Bebas kan kirim kan si bunga. Jangan share yang Bu, Bang ada nak alih, Bu. Kalau alih jadi DJ aja laku panah, ada waktu. Melikamen sing dadi tawah. Serontoné di Jagapati. Tiang demen dini ngayah, penontoné liu gati. Serontoné di Jagapati. Hingar-bingar kedék ngakak. Penontoné liu gati. Ada lengar, ada bonglak. Aduh. Ya, diatur ya ada déwék dini di apa adané di alas. Dadi roben ya i mémén godog, nah. Kéwala rasa ngeneh aja cara di kota. Timpalé apa? Soroh idu matat tumikit. Kéwala déwék sing nyesel tetep semangat. Apa buin ada ané suba program Ida Dwagung Murden Jagat itu di Korepan. Sat, apa adané sat ngerti né suba pageh di ciri. jagaté pamekat, mawinan niki cagel manah titiang ring dija-dija, genahé sampun asri, tepuk tangan untuk program buin. Kéwala titiang dados roban ke titiang antar, ngajak jang timpal. Niki Yang Sar adané. Sar, bangun, Sar. Nggih, Kang Sar, makelo nggih. Énggal, Sar. Yan bang dadi profesor. Gangsa. Gangsa anak di 20. Aget. Sang inget. Di gangsa buin. Iraga mulya. Aduh. Sing malu. Dia salah sampi, salah sampi. Koyo nih. Sekan moyo nih. Dong sing kena benci cang ingatan. Moyo. Ah. Iya. Duh, nu tidak yo. Ulian iya, apa cang hidup? Yan sing ada iya. Hidup. Berak ngon yang genci nih. Uli pidan ci dadi naluh yo. Adi gedé nyonyok ci. Om Swastiastu, Bu Gubernur. Oh, tombén tangan balik cang. Swastiastu. Pidan tenagaan cang balik. Wéh, itu macam-macam sesepuh ini. Saya makanya tumbén, tumbén ngidel di Art Center. Makin aja selesai. Kayak si Bu Gubernur nonton. Karena Bu, Patut semua nak Bu Gubernur. Semua. Bapak Gubernur, Wakil Gubernur. Jangan. Ané inget sih. Enggak. Seger ragané ini. Pidabdab ada di apa adané? Ini di alas. Di pasraman, di tengah alas. Nah. Di tengah alas, inget ya. Yén kakawin Ramayana. Agam gén ci, idan ci manurut muka kawin, Bro. Tatané kakawin Ramayana to munggah né madan Itihasa, ditu apa ada ditu? Sekan ci bisa. Yan dadi lakar mungkin jagat do Sang Prabu Dasarata. Oh. Né kén penting itu. Oke. Kalau ada di kakawin itu, kowe luah mageng ketemu den nira. Kirta Dibya. Ya. Inggih, wawaning malih pisan. Artiné wawan malih pisan, gitu. Oh, artiné kan jelas, gitu. Artiné, oh, pidan, kok. Wéh luar. Ritatkala Ida Sang Rama Déwa lunga ka tengahing wana, di pajalan, di désa-désa nerangé. Oh, gitu. Wéh luah tukadé gedé. Yéh, nening. Oh, gitu. Di kanan ada lagi. Hah? Wah, di ana lén telaga nir hera ka wong mani. Apa artinya? Karena utané, oh, utané lestari, yéh ning telagané masih ning. Jani ka perlu raga ngaé telaga, yéh né pang ning. Ngaé telaga da sabun gén. Ngaé telaga, oh, masa ujan, ngaé sumur serapan. Gitu. Banyak yéh masuk ke tanah. Bos sing ada yang meresap terus pesu yéh ning. Oh, gitu. Oh, sangat bersyukur nih. Nih, malu. Nih, Pak Sekan, ya. Lagut nih nyisi ajak cang. Matimpal ngajak I Godog, I Katak, I Dongkang. Dorang cang maboya nah. Boban, ki persis cara godogan. Yén cang sing taén sebet, orang ngegodog yang sing sebet. Apa? Orang yang bagus yang sing sebet. Cang umur telung bener. Dia dona, dia dona. Nya, cang sing ngidang aja. Kan kosong gitu. Nak dingeh cang orto, eh. Umur ji ba telung bener. Benan ci mirip énggal bakal majalan, nak bersedia nganggo ci R3. R3 itu apa? Rok itu. Terus sing dadi raga kalau beda pican itu saya. Oh, gitu. Asal lu tetap berbuat cang masih anu, apa? Sifat bersyukur. Sia. Sia. Ageng sia, eh. Absik. Absik. Ah. Cang bersyukur lekad dadi manusia. Oh. Nomor dua, bersyukur cang dadi manusia, ngidang cang masekolah. Nomor telu, bersekolah cang ngidang, bersyukur cang, cang maan gaé. Nomor empat, ada mak masekolah sing maan gaé. Oh, gitu. Nomor empat, bersyukur cang ngelah somah. Nomor lima, bersyukur cang ngelah omah ada tongosang cang. Nomor enam, nomor enam, bersyukur atas cang ngelah cucu. Nomor pitu, bersyukur cang ngelah umpi. Nomor tujuh, bersyukur cang makedék makenyem ngajak nyama braya. Nomor sia, nomor sia, bersyukur cang kadi nu hidup. Ya, tepuk tangan. Sia sing ngelah bersyukur, cang ibuh besik. Apa? Ada asal. Apa, Bu? Bersyukur cang. Bersyukur. Icéné kesempatan tampil tekén Ibu Gubernur. Oh, icéné kesempatan tampil? Ah. Cang mau berpikir, berpikir. Oh, beda tadi ya, raga sing anu sing kayak ngayah nih. Ah. Oh, dia ngayah nih, kok ngelejak, cang. Aduh, nah, ya, cang nak beli sih, roda, cang, maksudnya. Oh, roda, tak sing gitu, cang ada. Udah masa salah oleh boburoan. Oh. Ngerenang saya minta ngajak ci. Tadi semangat ada di alasnya tulis. Ada Katak, I Dongkang, I Blegan, I Ngok. Ini munyi dia, eh. Jadi kan kéné, iraga anu di alas, iraga satmaka panya. Engkén ben ngelestariang ané suba ada. Nah. Menin meneh né suba ada lan bareng-bareng. Terus saling sugrah, né suba ada menin, alasé banyak lestari. Nah. Yéh, pang banyak medung. Oh. Dong yang dia tuh, pada menesitang, dia tuh lumayan tuh. Penataan irigasi dalam samudra tuh. Oh. Ada lah, kan, telaga gedé. Itu macam I Katak ajak I Dongkang. Mapan yéh suba ening. Jeg seger nyak I Katak. Di telaga biota. Ikan. Benar. Ikan apa? Orang Benar. Oh, imbuh terus hewan nih, madan hewan amfibi. Nah. Oh, hewan amfibi. Apa itu? Oh, bisa hidup di darat, bisa hidup di air. Nang dingeh munyi dia. Hah? Nang hidup kan ada nah. Ada, ada. Ayo, ayo, terus, terus, terus. Oh, iya. Cak, cak. Semangat, semangat, kata apa? Cak, cak. Ada, ada. Yang orang lain. Nah, patuh cang masih mengidap penyakit urat asam lawan nih. Asam urat. Nggih. Hah? Orang-orang. Apa orangnya? Ini bodoh. Hah? Kira-kira nanti bodoh. Orang ini sing ngelu, sing ngelu. Ngelu kemaluan mati. Oh. Tuh banyak kena. Ya. Ada nasib sih. Hah? Nasib sih. Sini, Pak. Sini, Pak. Kan batak makeneh kan dadi. Kan do batak makeneh. Oh. Do lebihan kan makeneh. Tadi malah aja orang itu. Tidak orang kan cang memangkir resep. Apa resep? Yé. Pangingalé Mén Godog ngelah di anak manusa, gitu. Ada pil, Bang. Pil apa? Pil Cina. Cap nawang ni. Apa cap? Silihin. Cap silihin. Engkén. Hah? Engkén. Apian, eh. Ya, apa namanya? Oh, yén céléng. Cina demen bertani. Kalau rajan, ira cang itu hitung-hitung ya, lah kebinan tuh. Ring malu cang dadi pegawai. Begitu pensiun. Oh. Kembali ke petani. Oh, petani. Menjadi petani yang baik. Apa kata si pulau cang? Apa? Punyan sandar. Hah? Punyan sandar? Oh, bangsa layu-layu nih. Agem, Ci. Ni cang sing nyak sing dadi petani. Uli pidan, kejani, keteka, penani, penani paling mundur. Tadi mundur lagi. Di memulai hati. Eh, tak. Udah mundur pasti mundur. Jadi konyang malu. Benar. Ale anu ngomong, pada memulai céléng, nanti céléng. Oh, betul. Oh. Lu man gani aja ini, Mén Godog kan? Sing ya menyanyi. Oh, begitu ya. Oh, nak tinggal cek ya geriang-geriang bisa jauh. Oh, begitu. Ya, dulu aja ada wong gede-gede. Mulai mau keluar akan dulu. Sini ya tawa, no, enggak, enggak gitu. Nanti yang dulu nih, yang alih-alih anak apa kena. Oh, ya boleh nih, jangan aja bungkat, nah. Demen mati, ya. Metimbal, ya, Yadiastu dini di pedagang sisi nalan. Ané nglangan ati, nyak ya timbal. Pegedé, pegenyu. Saling tulungan. Doa ané utama. Apa ya alih teton, ibonglah teton. Ajak apa setep, tapi. Kawannya produk ini, uli luar negeri. Wah, luar-luar negeri. Oh, uli di Filipina. Filipina. Jong, jong. Ada nawang nih. Apa? Stephen. Stephen. Ada apa Stephen? Ada orang yang di Filipina. Uli jauh. Paling-paling di Cina Belayung. Apa beda Belayung? Oh, di desa Belayung. Oh, beda. Iya, ada batu. Kemudian, anjing, Pak. Oh. Dia ngawang, Cek. Anjing. Iya, ada céléng. Oh. Céléng alas. Oh, gitu. Ada né madan hama. Oh, gitu. Perusak tanah. Sing dadi. Hama itu cara tanah. Oh, jadi pilih aja bojog liar, lu. Pasti tanah bubul ke bojog. Jadi, itu lakon itu kan lu bojog ke. Itu lakon, Pak, Pak diagonal lah. Cak, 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 sedih. Oh, cak, cak, ini. Ayo. Malah boleh bang, angkian, gelas. Wéh, sekali nyongkok, sekali. kan cara jet gitu. Ada nak jet céléng. Kan orang hati-hati kan begitu. Jet céléng. Boleh lah, kalau menang keker, matur keker cicil, aneh matur. Sekarang tuh jet céléng, apa jalan ini, nyai, kan gitu, benar. Nggak masalah, nggak badeng deh. Kita tuh badeng lah. Oh, badeng tiba ada. Oh, sing ya, jet céléng. Nah, iya, woi. Iya, sing jero dukuh, ngubuh di penyanyi, ngubuh dini. Sing, ya, bete, raga, nah. Kecepuh dini, sing, nak kecepuh. Wah, itu gitu. Nah. Ini. Ayo, ayo. Ada, ada, ada bulu ni, no. Das, keles lah, nah. Nih, madan puber, mungkin bangko. Bang, udah ada puber. Kan puber, anu, kita anak-anak, kan gitu. Oh, gitu. Baru remaja, baru dewasa. Nih, Bo. Gimana? Puber terakhir nih. Cuman, puber, puber. Cuman, ada ya bangko gitu. Puber, mana orangnya? Ada ya, mesti. Ada. Hidup jangan bisa ya. Oke, ya. Iya, pulas gitu. Pernah ada di sini. Oh, Mas Are ya. Iya, lah, ini mah belum kalian ini kan bapak. Begitu. Di bedung peteng, kene subuh. Cuman, nyén ya tahu buang pada. Barang. Masa jelas beli ngintip di cang-cang kere pulas beli ngintip cang. Kami nggak beli ngintip gitu-gitu. Kan ada beli mesaut cara cang-cang. Dia gitu, Bang. Yang foto ya, biasa. Yang botak. Oh, yang botak, sing bisi bulu. Yang ada bulu. Lilitnya kayak kumis. Betul, sing tidak. Itu kata saja. Ada setuju. Bukan jadi lah, adi. Adi, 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 nama tadi. Beli, beli moyo ada, dia bawa moyo gedé, ya tegal, ya beli. Paling cara motor Vespa, beli. Tadi udah. Awak kan gedé, nabok kecelik. Aja tuh. Yen gas. Yen gas yang gas itu. Teng, teng, teng. Ingat. Ingat lepat itu macam bahasa idang urusan. Ingat nah. Motor tua. Hah? Jenik knalpot nih. Yang ngidup pakai wah. Tuh, berarti pikir kan ngidup sih, jadi bapak pasti. Ngidup, Bang. Kan bapak kan pasti jadi. Nama bawa mesin berdua. Benar. Ngidup kan jadi. Di suba idup tau awak. Matiang sing idup. Sing idup matiang kecuali tabrak. Halo, jalan matiang tuh. Penting kan? Ya ora. Mun jatine sing keto beli. Iraga suba pada umur mone. Nu sing ngeprak adi keto-keto. Tapi mulas kan jagat. Jangan kene masih. Hah? Oh, kopek kuek mana aku. Di seteh. Biar yo lepek masih kamu aku pertama. Weh. Yen kan nepuk ana iman godong len. Iya. Bedeg di dapur. Hah? Keroncongan kaum mulu. Artinya? Jegeg buat ukur. Hah? Marungkap. Jaja uli, jaja kuku, jaja ingin, misi gula, celuluknya di jam merana. Apa itu? Uli, jaja kuku, jaja ingin, misi gula, celuluknya di jam merana. Jaja beli, gula bapa, bagus ingin, sakit malam. Kalau seluk, sempet mana? Kan berjalan lo, lo bocah, berjalan bedik, bedik, berjalan malam. Lah, apa latihan? Oh, gitu. Kau, Bang Gendong kan tuh temboknya. Artinya? Lahan botol boleh aja. Hah? Udah megang berjalan moke, kena pistol di saja. Pistolnya ini nyasar, Mai. Yang mau saya ngelak gitu. Oh, gitu. Aku ancam segar kan, punya aja. Jago jadi apa pada turun. Ane utama jani itu. Kena pang rahayu. Kena rahayu. Raosnya pang saja. Sos seger. Asal suba seger, dadi begitu. Nah. Kelih dan gelem. Nah. Ane lanang gelem ke. Hah? Jani sorot ajeng-ajeng nang lanang tuh. Atuh Ranang, nak dadi ajeng kala atuh. Udah sira bajang, sekalian saya aja, Bli. Ngerayu-ngerayu saya. Udah nak orang-orang. Aduh, jadi lagu umur mone nak pidan mati dicinta, mati bergending. Pada ngajak madung pulas ya. Ingat ke nostalgia. Nostalgia. Halo. Kéngkén kabaré? Halo. Kéngkén kabaré? Kabaré kamu. Nolong ingat dugat patungan. Kéwala mula tuara jodoh. Wastu iraga tan sida majangkep. Astagfirullah. Beli astungkara, tiang somah pianak cucu rahayu. Mangkin ditu kabar beliné, modi rahayu aja makejang. Ajane selamat loh, nang loh. Né jani iraga matua. Apa patut dadi dadong bekas. Né pilah Apa magaé betul, Bé? Bungan cempaka. Bungan mendung. Bungan mawar. Bungan pacang. Kemudian. Sorot singa. Ada aja kalau naik aku tunggu, Pak. Oh, jadi tapi kan di pentas nih. Berarti, Yén malu cang ring gumi paling ngalih panak I Wayan Godong. Anjang malu cang ngalih. Iya, anjang nih. Nang. Hah? Iya nak makejang cucu mai tata I Dongkang. Oh, kan. Oh.